Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Jika saat ini ada teman-teman atau sahabat sekalian yang terserang penyakit batuk dan flu, tidak perlu khawatir karena di video kali ini Bunda akan berbagi tips bagaimana cara cepat mengobati batuk dan flu dengan menggunakan ramuan dari bahan-bahan alami. Nah, ini sudah Bunda siapkan ya, satu buah jeruk lemon yang sudah Bunda belah menjadi dua, kemudian ada madu secukupnya dan 1 gelas air hangat kuku ya. Nah, mengapa di sini kita menggunakan lemon? Karena lemon ini mengandung banyak sekali vitamin C dan zat antioksidan yang dapat menetralkan radikal bebas yang ada di dalam tubuh kita dan dapat menangkal serangan virus dan bakteri yang menyerang kita yang membuat kita menjadi batuk dan flu. Nah, bagaimana caranya? Pertama-tama kita siapkan dulu air hangat atau hangat-hangat kuku ya, 1 gelas. Selanjutnya kita bisa tambahkan lemon, 1 buah lemon kita peras ke dalam air hangat-hangat kuku ini. Selanjutnya, setelah kita tambahkan lemon di air hangat ini, kita bisa tambahkan madu sekitar 1 sendok teh. Kemudian kita bisa aduk hingga tercampur rata. Kita bisa minum air lemon dan madu ini 2 kali hingga 3 kali sehari untuk mengatasi batuk dan flu yang kita derita. Jika kita meminum ramuan ini akan membuat pernapasan kita menjadi lega kembali dan dahak yang kental itu akan segera encer sehingga pernapasan kita itu akan lancar dan menghilangkan gatal-gatal di tenggorokan kita, dan flu atau pilek yang kita derita juga akan segera hilang. Hidung yang tersumbat itu akan lancar kembali. Rasanya begitu hangat di dada dan dapat langsung melegakan tenggorokan kita yang gatal ya. Saat ini Bunda juga sedang mengalami batuk dan rasanya di leher itu ya gatal. Nah, dengan meminum ramuan ini leher Bunda rasanya langsung lega. Nah, inilah ramuan yang sangat manjur sekali ya. Lemon, madu, dan air hangat-hangat kuku ini bisa kita minum 3 kali sehari untuk menghilangkan batuk dan flu. Nah, selamat mencoba. Semoga ramuan ini bermanfaat dan terima kasih sudah menonton videonya. Jangan lupa di like, share, dan subscribe serta dibagikan kembali di media-media sosial yang teman-teman punya. Sekali lagi terima kasih, sampai jumpa kembali.